Urang jatuah hati. Akhlak nilai diri manusia. Modal hidup di mana-mana. Ke mana pergi orang suka. Banyak kenalan murah rezeki. Ke mana pergi orang suka. Banyak kenalan murah rezeki. Sebaik-baiklah manusia yang tinggi akhlaknya, karena disukai Allah dan juga Rasulnya. Disenangi manusia seluruhnya. Mulia ibarat bunga. Disenangi manusia seluruhnya. Mulia ibarat bunga. Jo irama nan dek kosidah. Itu nan iyo namonyo. Iyo, alah kami barilah di muko nan dek basamo. Jo suaro iyo nan garu-garu, tapaso nan ka dibari juo. Iyo kini iyo baitulah. Oh, mangko nan iyo nan ka eloknyo. Jo irama yo dek nan mano, dek mesin ambo yo nan taraso. Iyo jo irama Minang nan iyo nan dek kanai jadi duo. Iyo di mano nan dek ka sanang, si hadirin yo dek basamo. Di mano nan iyo nan dek ka sanang hati nan tuan dek rumah nan ko. Iyo mari nan kito bari, agak sapatah lah nan jo duo. Danga-danga nan dek kambang, iko bana iyo nan iramanyo. Iko irama di kami baduo. Irama Minang iko dek mamonyo. Kami baduo alah pandai pulo. Lah pandainyo bana sarupo badekan sajo, iyolah. Kapitih ka sarik. Jadi, kalau ado urang punyo, di rumah ado. Nah, itu dia, itu. Betul juga tu. Itulah jadi apa yang urang. Kawan ado? Kawan ado? Nah, mungkin lah. Tapi cubo ni tetap. Alah. Ni elok hari tangah sadang. Sadang mangaji santa bia, apa jadi bia mah. Iyo, teh. Sayah dulu, Bang. Awak kan itu kan sayah dulu. Ngaji kalau santa, ya, kalau tidak sajam lama. Dah lah, Pak, ni. Hah? Sajo, pertama sekali, ya, dah. Pertama sekali. Kati dulu, ya. Eh? Kati dulu. Kati tu mah suruh lah. Dah, jo, jo, sama naik ke bawah tu kan. Nan pertama sekali.